Oke guys, kembali lagi di YouTube Ningrat Channel. Jangan lupa kalian klik tombol subscribe dan pastinya loncengnya. Dan kalian harus like di setiap video yang saya upload, oke? Tolong, jika kalian tidak subscribe, maka kalian no like cuy, oke? Oke, jika kalian sudah mengklik tombol subscribe, langsung saja ke videonya. Let's go! Oke guys, kita kali ini akan challenge apa mas? Lomba makan ramen extra hot cuy. Oke. Dengan lomba ini Mas Rian dan di sini ada Mas Fajar. Jadi agak roller cuy. Lu mana sini? Oke. Dan ini tuh oke. Orang karena sebelum kita makan, orang kalian klik tombol subscribe dan pastinya like, oke? Dan komen, oke? Dan siapa yang kalah, cuy? Harus berenang di kedoan, cuy. Ya, hukumannya renang di kedoan, cuy. Yo, gila. Hukum ini. Oke, kita sini akan lomba, yo. Sopo sing menang, sopo sing tak kuwi menang. Ya coy. Terus sopo sing kare dhewe kalah? Nyemplung. Langsung nyemplung kedoan coy. Oke. Gue diwaktoni. Dalam waktu Berapa menit mas? Beda ya? 5 menit saja. Sehabisnya. Oh. 5 menit ya, 10 menit. 5 Oke, 5 bos. Saling mancing. Oke, deal. Go. Sebelum makan kita baca doa dulu. Doa. Mulai. Allah maafin. Let's go. 1, 2, 3. Let's go. Sabar. Nah ini guys, pedas banget ini. Asli. Masuk jangan nyosor ya mas. Nah ikan ini kan level berapa mas ya? Hot extra hot ya? Untungnya kan ada ini baru suapan pertama sudah wow guys. Sorry apa dong? Hati-hati loh, besoknya wes temi loro. Gak kuat guys. Tuh bang. Ya tusuknya nggak ada guys. Bro. No. Pedes nih. Boleh wes. Gila guys. Mas Jarwo menang. Itu loh. Harus bersih loh. Harus sakan piring-piring, sakan sendoknya rapopo. Jangan pulang mas. Mas Jarwo ini lapar ya ini. Lu apa? Gimana? Lah, belum dikasih makan Iya. bulan. Kayaknya ini Mas Fajar kalah. Iya ini kan. Tinggal satu lagi guys. Tolong dukung aku dengan mengeklik tombol subscribe dong. Tapi tombol subscribe mau gratis besar ya. Kelar. Nyalek guys. Kayaknya yang tadi. Masih tolong mas. Wah. Gimana los ini sudah ada. Belum habis. Semuanya sudah habis semua. Berapa menit ini mas? Baru 2 menit.
Hebat 2 menit 3 menit sudah pada habis sih. Ini kekalahan guys, yang kalah ini ternyata. Gimana ini Mas Jaro? Hukumannya apa tadi? Tetap kayak seperti Ya. tadi. Renang di kedoan. Siapa semuanya? Nggak bisa. Jangan dipaksa. Duh. Belak guys ini guys. Asli pedes. Jangan lupa like, komen, ya, subscribe. Ningrat channel, Mas Jaro. Ningrat channel. Oke. Tolong kalian itu klik tombol subscribe. Lain kalian request celek apa? Oke? Challenge apa? Challenge. Apa? Challenge. Oh iya, salah. Itu challenge, tadi challenge. Challenge sih. Iya, kamu benar. Ada di hutan. Apa itu aja? Challenge. Maaf ya, saya kalah guys. Dan hukumannya saya akan renang di Indomaret. Tak tahu. Ya, ngepas sih. Guys, kami tadi habis berapa menit Mas Jaro? Habis 1 piring 1 menit 30 detik. Wow, sangat fantastis. Saya tadi kira-kira berapa ya? 2 menit ya paling ya? 2 menit. Ini yang kalah guys. Di 3 menitan ini. 3 menit, bertanggung gak kuat. Cukup Pedes banget guys. Cukup ini. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, komen, Share ke teman-teman kalian. klik tombol subscribe, komen, dan share ya. share ke teman-teman. Aduh, keringetnya gobios kabeh guys ini. Oke. Saya ngomong Oke guys, sekarang kita sudah jadi kedoan. Ini tempat Mas Bintang mau berenang. Ini dia sudah lemes ini. Ya Mas Bio, saya tadi hukumannya ini Mas Bio ya. Ya, siap. Oh enggak Mas Bintang, masuk saja. Mas bukan mimer. Oh ya, kita sebelum nyemplung anu sik, Sok. Apa jenenge sik ngelesi klambi. Dadi engko ben ora reget karo kono. Ngelesi sik. Acak iki jane guys. Iki jane acak guys. Klambine ben gak rusak. Acak guys jane ngene iki. Oh, sangatlah dramatis guys. apa ya? Demi konten kok. Seperti Pak Dewi. Langsung. Langsung saja Siapa? Renang. Gimana rasanya? Zona nantang calonnya Mas. Nobret Mas. Enggak. Tenang guys. Wah, saya disuruh ayo, sos. Kalian tolong request konten penting sing seru to yo oke. Sing seru, sing goblok, sing garis, kabeh Bos. tulis kolom komen. Kita akan mengadakan keseruannya, guys. Alhamdulillah sekarang subscribean saya mencapai piro? Sama juga apa? 320 lah sekitar 336. ya 336. Terima kasih cuy. Seduga nang. Alhamdulillah dan kawan-kawan. Weh kamera nih. Kamera. Tolong. Alhamdulillah sekarang tanggal 3 subscribean saya sudah mencapai 336. Kurang 336. 4 kurang 4 400
Bisa hitung-hitung kan ora? 404 Akan ada weh sudah 700 subscriber oke. Dan sekarang subscriber saya 336 alhamdulillah tuh. Terima kasih yang klik tombol subscribe dan loncengnya oke. Oke. Semoga diberi kelancaran cuy semuanya. Ya oke ya. Kita besok minggu main ya. Kita besok minggu mau OTW Pacitan. OTW ke Pacitan. Tunggu vlog selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Yo, mamen.